Pamiarsa, kawéntenan pasraman remaja sané sampun kamargiang ring désa adat salami puniki taler kadagingin antuk ngicénin pangweruhan indik baya narkoba majeng para yowana pinaka panglantur wangsa. Parindikan punika kabaosang olih Ketua Majelis Desa Adat Kecamatan Mengwi, Made Widiada. Made Widiada maosang kawéntenan pasraman remaja Hindu puniki kakantenang becik antuk nincapang pangweruhan indik maagama, seni, miwah adat istiadat majeng para yowana Bali. Ring aab jagat globalisasi sakadi mangkin, manut Made Widiada sané sapisanan pinaka Bendesa Adat Penarungan Mengwi, ngicénin pangweruhan indik baya narkoba dahat kabuatang majeng kaum milenial. Inggihan ring pamargi punika, kaaptiang para yowana sayuwakti uning indik baya narkoba sané sida ngaonang kasehatan. Napi malih, rauh mangkin ring makatah désa adat, sampun munggahang indik baya narkoba ring prarem désa adat. Kami di Desa Adat Penarungan tidak saja menjadi perhatian yang lebih buat kami, kami pun sudah memasukkan di dalam prarem kami di Desa Adat Penarungan, silih sinunggil dari krama kami yang sampai kena hukuman karena berkaitan dengan narkoba itu, maka mereka atau yang menjalankan hukum itu harus melaksanakan penyucian terhadap desa adat ini dengan cara mecaru. Menurut kami sangat penting, sangat penting dan harus. Kami berharap karena ini, apa namanya, hanya desa adat kelihatannya yang akan bisa mengerem situasi ini. Dan kami terbukti juga sudah di Penarungan ini. Ngenénin pendanaan ring sajeroning pamargi pasraman remaja Hindu puniki, Made Widiada maosang nénten dahat mialangin, santukan sampun kadabdabin becik saking Pemprov Bali, sané kaénter langsung olih Gubernur Wayan Koster antuk ngamanggihin Désa Adat Nyujur Bali Era Baru malarapan program Nangun Sat Kerthi Loka Bali.